Barayat pa lang kanyami. Tulungan dak. Daytoy ti maudi, abalikas ti 40 ti taon na ni Jeffrey Espiritu. Kalpasan ang napaltu-paltugan iti Ruwarte Family House da, iti barangay Malabaga, Lapas, Abra, pasado alas 12 itay parbangon. Istorya ti kabsat ti biktima, agaabay da talong nga agkabsat amat maturog, ito nagtibalay da, idintaad na nagpukaw iti Ruwarte Balayda. Timbagamot di jay kapsat di buridak may mamang karumar na naman. Tilang tawag mi kanya na ti man totok. Dila ti kam Jeff mat titawag da kanya naman so nga. Kumbaga nga bagas ko ang karumar ka naman. Di ko ma'am rimor nga min so na. Di rimor ma'am. Sikamot gayam ko naman so dayan ma'am pinangrugyan na nga pinangputok dan pinangpaltugdan niya naman. Iti investigasyon di pulisya, kalpasan nga da nagtuktok, kaya nangawag tinagan ti biktima, rimwar daytoy. Hindi makaruwar, napantan pa yung lang imbisbo, so segunda di bagat ti kabsat na. Hindi madamdama ba si dinalpas kanong imbisbo, hindi nakita na dito yung agtuk-tuk-tuk, si kamot gayam, kuna na dito biktima. So di pag sa una dito biktima nga si kamot gayam, di nga pinutukan na dito biktima mo. Kalpasan ti pamaltog, dagos api manaw ti sospek, ken mapapati ang nagturong iti direksyon nga agpalagayan. Nagsagaba ti biktima ti tama ti paltog, ti nagduduma apaset ti bagina. Naitaray iti ospital, ngem na ideklara a dead on arrival. Narekobre iti crime scene ti 5 abasyo ti bala ti caliber 45. Tuloy-tuloy talata, ti pinag-imbestigar tayo ta barang makita tayo niya ti motibo dito kasama kang pamaltog di biktima. Madamameten ti backtracking ti pulisya kadagiti CCTV para iti posible apan nakabigbig ti sospek. Awan met ti makita a rason ti pamilya ti biktima iti napasamak ken impasa Dios dalaengen daytoy. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.